kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pasensya kan anak kaong. Ay nawaw, awan matibasolyo kanyak na Estela. Ay, siyak nga rudan ti mabain kan ka. Kasanuma nga main, nagtangkan ti ulo ni tatambi daol. Isupay kit din ti mangisungsong kanila kay mau iti bisyaw. Awan ti basolyo nana, di kay madanagan ta saan kaya kagura. Ay, uray anya akin na istrikto pa'y ti aramideg kan ni tatam. Hawan, talagaan natangkan ti ulo day jay alakay. Tijak pa'y kayat. Ikalintagan na ti dakes nga aramid da. Amangan kanuno mga bakda iti milyones. Tada kanu nga rod premyaw kadagijay nga arak no matsyambaan da. Kastamat lang ti kuna nila kay kunana. Iso nga agul uli magkaklaangan no kasta nga agawin anabartag. Urayan da siguro ang dariknaan da sa dagnakam. Itaman pa bakag. Tiyan manan. Itaman pa di ka nagungad. Ay nawaw, uray ungtan ka, awan tumetlat mapasamak. Nangamong ka matin aramidam ti kayat mo. Ay, dahil takot ti kayat ko kin kabakag. Nalaka ka akasarsarita. Ngam no agsakit ka, awan ti bibiyang ko. Sana siyak ti pagparikutam, Anya kalakit di mo tin bakit. Sa anak ngagsakit? Amangan kit di kunak no makatsamba kami ka ni Tata Milol. Anya ti matsyambaan niyo? Ti grand prize mabit lang. Tay pakita kin ka ti prueba. Nga damanin mamartag anangabak itilugan. Mabit lang Aging gaita? Namnamaan niyo mat ang mga bak kayo? Anyat amo tayo ngay. Amangan no iso ti bumaknangan tayo bakit. Hindi ka madanagan. Numangabak kami. Addan tubingay mo. Ay! Tsak amugan ka, Rolando! Hello, Nanang. Si kakadidayta, pasita anak kaw. Wen, Nanang. Nabati ni Rolando ti cellphone na. Sa dino ti ayan dayta arulan daw katrabein. Jak amo, Nanang. Rimwar, kat sana nagpakpakada. Anya, Naumak matan amang bagbagakin kwa na. Iso abinaybay aklatan. Lakay matan. Amo nan ti husto kan saan. Anya kami nan ti basapul yun, Nanang. agabruda ni Manang yu Silvia, katawan kadwak dito'y balay. No okay laang kumakan ka, kat agnaedak kumapay di tabalayaw. Agsakit akto, kit day no awan ti kadwak dito'y balay. Ay nawaw, okay lang kanyak, Nanang. Umay kayo lat na. Tapno makita yung matlaang ti aramidan ti anak yun, Nanang. I-text yun no kaano, tapno amukmat. Imawag ni Nanang itay awan kalakay. Anya timbaga na. Agnaed ka no, dito'y balay. Anya? Ay nawaw, apay akas ta ti reaksyon mo. Kasla di mo mat kayat nga agnaed ni Nanang mo dito'y balay. Ay, sana kasta bakit? Anya nga rod ngay. Awan matkat de. Hanggang apay mat ngay manugot ka nga agnaed diti balay. Matuloy ka no nga rod ti panagabrod ni Manang Silvia. Awan ti kadwa na balay. Uno, adda ka di pagbut-but nga, iso akas ta ti reaksyon mo. Ay, awan. Anya ko matipagbot nga ngay no bilang kat nanang ko ta. Apay adi ka pa'y la rumwar di ta, Rolando. Rumwar kan atag sa sango tayo amangan. Pumunang kayo namangan. Ay nawaw, umay kakit din. Bayam no di na kayat ti sumangu anak ko. Umuna talatan. Mangan tumot ano mabising. O sige, ramanan yuman no naimas matlang ti inlutok apag sasangwan tayo, Nanang. Ay na.
Kamaudyanan na. Maramanak manen ti luto ti kakayso na manugang ko. Ano tin na po'y tayo, nanang? Mangan kay lataging gaakayat yo. Adda pa panak, Stella bakait. Ay nawaw, sa di naman ang tipapanam si kami, Dol. Iti ayan lang iti kumparik Kita ma, ang mga no ayabang manan ni Rolando, agbain kamot ka ni misis na. Saan nga iti ayan ni Rolando, ti papanak? Sigurado lang, tadamot laang ni nanang dadita. Lukas ta, adda ni Mariville manita. Wan, katidamag ko, di ta kanumatan nga agnaad. Aya, Aganad ka lang. Ang mga no iso ti maranaam di ta balayda. Istrikto day jay tapno ang mumlaan. Nasapan samot manen ni Rolando iti gardinyo, anak ko. Wan tamo na nga da kayo, nanang. Amangan kunak no nakaamiris muton. Saan tayo sigurado? Ngamin, saan mo't akas ta idiawan kayo pa'y dito'y balay? Day ta agbartek tiar aramidan day di kanitata midol. Inton mahang-over, saanan at tumulong iti trabaho. Ha? Padasan na laang aramiden day takabayatan ti kaadak ditaw. Talaga ang makangag day tataw. Agin gagagat manen ata da kayo, nanang. Kabutang na kayo. Talaga nga istrikto ak no may papan iti kakastabanag, anak ko. Ammo ni Rolando day ta, tasipod pa'y ubing da, kat istrikto akaw. Iso asika, agbalin ka mo ngamin nga istrikto, tapno saan nga agpatangken nila kay mo. rumarak pa nanang. Kasangsangpet mo lang rumwar ka manan. Adala mapan ko sa lubsudan iti kumparik. Ijay, Di ta lang nanang. Di ta kabangiba nga barangay. siguradom lang agawid ka adagos. Wan ka di kay madanagan. Agawid ak tumot la adagos. Sikabot gaya, Rolando. Ada ginatang ko pagsangwan tatamidol. Ay nawaw. Day ta ka, ti kayat ko ken ka. Naimbag ta na panunot mo ti imay. Talo alawas samot na saan ta nagsyat. Siyak ko mati mapan iti ayan yaw. Ang nadamag kaw nga dakano ni nanang mo ijay. Adang ang paiso tata. Ang impilit ko ti imay. Siyak ton ti makamong agrason ken kwa na. Ay, siyak ba ti makamong agrason ken ni nanam nga estila. Sige, rugyan ta nga rudon tagsyat tata. Sige agtugaw ka ta mangala ak iti pulutan ta. Rabeeng, ngam di pa'y laagawid day di Rolando. No sa di numan nga tan atin na panan na. Anya timbaga na kada kayo sakbay a pimanaw, nanang. Adda ka no saludsudan na iti kumpare na. Sigurado ang nagdiretso iti ayam datata midol, nanang. Anya? Mabiit lang tawagak ni Nanay Stella. Saludsudak no adda ijay. Hello, Nanay Stella. Ay, naimbaga rabim nakaw. Adda manan ditaw nilakay mau. Kunak tumat. Dita tinapanan na. Itay pa'y alas 5 iti malam ngang sasyat da. Ay, pauwi na ka dain. Unay bagaan yung agawidan. Saan tumat lang agtong palday tanana. Sige, agpakada akon. At least, amumi ka ni nanang adita tinagturungan na. Talagang ulbud day jay atao ah. No siyak, nanang. Nairwama kun. Pauna yan. Masapul gayam manen ang madisiplina day jay atao. Ay, naibusan ti pulutan ta tamidol. Ay, sana pa-record na ito lang daw. Ano pa iti adobo ang nabate iti kusina. Ang mga makaungat ni Nana Estela, no, irwaryo amin. Ay, apay ko mga agungat, katsak matigim matang. Gumatang talangan iti chichirya di tatersina tata. Ay, nawaw, sana
Amangan ko naknori ka man na nagsublay. Ni tataman. Maray na ka, mangirwara kiti pulutan ta. Agawan nyo nga ron tara. Di ka pumampanaw, ah. Uy, basta agawan nyo mo't nga ron. Anya man ang tiar aramidam si kami daw. Naibaws ti pulutan mi ka ni Rolanda o bakit? Kahit Nawaw, mangirwarak manin, ah. ay unay ka nalaklakayan. Imbis abagbaga am ni Rolandaw. Saan mag, tasi ka di ti mangisungsong ken kwa na iti bisyaw. Awan pa nga raw ti swerte may bakit. Nalipatam ka day, ti mamartag ka na nga bak itilugan. Tay nakita tay ti pisbak. Agingga ka di takit namnamaam ang mga bakkamay. Ayan, anya mo kayo ngay. Ang mga numatsambaan mi magti 1 million iti arak agatangan may. O day, instant milyonaryo tabak. Ay na, midol aya. Di mo man amo ti lawlawatan. Mano abuti ti arak ti ininom yaw. Ngam aging gaita, awampay mo pangabak yaw. Uray piso la kumano isaw. Kontrol mamatangiwat mo bakit? Ang mga manglirolan daw katagbutang ka. Nasaysaya at kit di tapno agawid matan. Imawag ni bakit na itay. Ay, oray pa agtawag na. No di na kaya ti agawid. At ang araw, maramiran da. Naimbaga bigat mo, pasita anak ko. Kastamot kada kayo, nanang. Ni Rolando ngay, saan pa'y anak ka rieng? Saan nagawid iti rabiin, nanang? Ay nawaw, naturog itinagiinumanda. Nalabit akastaan, nanang. Ang mga nabartak damanan kanitatami doon. Ay talaga aday jay atao. Tangken ulo nga rod, nanang. Agawid lang talaga pagsasawak. Dilagbain mo't kan kang asawa na. Ni Rolando pa'y ti kunayo, nanang. Awan ti baba inday jay kanyak. Ay nawaw. Nasaya at magtanagawid kan loko. Ay, nawaw. Ada kayo mo't gayam di tananang. Sa dinaw tinagturogam, itinagiinuman nyo matlaang. Wala na. Itayan tatami dol. Saan mo't siguro arda kas tiag bartek nanang. Sa may sayang ngamin ti oportunidad. Oportunidad? Oy, tiyo ka din nakita ti viral a post iti Facebook? Adda ka no nangabak iti lugan. Anyat amo tayo nga. Ang mga numatsambaan mi mo ti 1 million a premyo. Day ta ti paglaingam, ti agrason. Oportunidad mo ta sasawam dita. Ala, agpeles ka ta sumurot ka kun bakit mo ijay garteng. Ni, aginanak pa imot anang. Diyak ka ba lang trabaho no kastilang. Kundi nung ka, inton ko hindi kag trabaho. Ay sana mabalinti kasla. Ala, agpeles ka ta sumurot ta kun bakit mo. Kadwaan ka, tamangan do sa bali manan ti pagturungam. Amom nga do ti trabaho yo, taarak pay lang, tinapan mo sinang sangaw. Agawaam ti magna, anyat urasan. Diyak ka ba lang trabaho nana. Maululawak. Mumut gayam adi mo kabailan ti agtrabaho no adda ti hangover mo, agbartag kapaylaan. Kas ano nga ron no kilata matumbak ijay may tugtugak. Di awanan. Ay agulimag ka man dita, saan asyak tiras rasunam? Agawaam kit di ti magna, ta isopay ti maitulong takon bakit mo. Linanang mat. Talaga gadi nga awan asiyo kanyak. Nukas talaang ti aramid mo, saan akamasyan kan ka? Kitaan nyo ni Rolando, nanang. Pasla ka kasi trabaho. Ay nawaw, apay kumaamasyan ka kan kwa na. Marigatan pa yan na mangingato iti gabi yun, nanang. Ano san na Asino nga min tinangibagang agbartag? Ibaglangan ata da kayo. At least, agbutang nila kay ko. No siyak lang, saan amabalinti kas na kanya? Saan ko ida pinadakkel nga irresponsablay?
Sa bagay matkit diya, nanang. Ni, jak matin makita ti asawak, nanang. Ay nawaw, awan mo agpaisaw. Na, sa dino ngayon tinagturungan na. Ay, agure kayo. Isusamad dyan nakatugaw dyan po unti kayo. Ay nawaw, saan pa'y analpaster aramidan nang aginanaki din? Rolando! Umay ka man ditoy! Asino tinangibagakan ka amabalin mo ti aginana, ha? Talaga, ajak ka ba lang trabaho itananang? Ay nawaw, agbartag ka sa kaagrason adi mo ka ba ti trabaho? Nanang, Pangasim saan asyak ti pagpungpung tutem, Rolando? Ha? Gaputan na sing pa ni bakit mo? Kasta ter aramidam? di nakmat bukawan na kastaan, nanang. Lakaya ka. Oray lakay ka no kasta ti aramid mo. Disiplinaan ka talaga. Ha? Daytay nom ti amom. Into nagsakit ka, da kami mo lang ti kasay. Ay nawaw ka. Sana na maulit, nanang. Last day to yun. Promise. Agsat naman ay Rolando. Paspay lang, tata. Ay nawaw. Itaban pa'y. Isardeng kon ti panagin inom ko. Saan tapay ang nga bakit 1 million? Diya kon namnamaan na matsyambaan ta ti 1 million na premyo, tata. Ha? Diya kayat ti maungtan. Isungag sing-sing puta kon. Da kayo, isardeng yung mutan ti panagin inom nyo. Iti kasta, awan pagsakitan ti ulo ni Nana Estela. Ah, husto ni Nanang. No adday bagada, dumngeg tayaw. Tano agsakit tayaw, da tayo matlaan ti kaasi. Ay nawaw! No bagbagaan da ka ti kapamilyam, dumngag ka. Agyaman ka pa ikitdi. Taada ti pamilyam amang ilintag iti bidot nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.